Alors, ven a tu, Escartafiga, de jogar. Lo sai ben, mai me taste. Vas pas te tastar jusqu'a deman? Anem, mossur lo capitani, vos esperam. Es que la causa es mai que mai importanta. Me sembla qu'an 32, quant avèm nosautres? 30. Anem en 34, eh? Bon. E es aqueu còp que la partida se ganha o se pèrd, eh? Es per aquò que me demande se Panís coparà aquò. S'aviás survelhat ton jorn, lo saupriás. Bòrd que i siás, as plus que de i faire veire ton jorn, fau plus se ginar a l'ora d'ara. Oh, coquin de sòrt, i ai pas fait veire mon jorn, e me sembla que i ai ges balhat d'indica. Faudriá pas oblidar que joguem a la muda. Es defendut de parlar, eh? E s'èra una partida dins un championat, sariás dejà botat defòra. Ah, de partidas de championat, n'ai vist mai de 10, mai de figuras coma la tieuna, n'ai jamai rescontrat. Oh, tu te veses perdut. E lei sòrtisas que i as bòn missionats pòdon pas tocar ton vinçaire. Oh, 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 coma es bèu, oh, sembla l'estatua de Louis Giraud. Oh, oh, e me demande totjorn se Panís coparà aquò. Te prègue de pas i faire d'entresigne. I fau pas d'entresigne, bate solament la mesura. Deves unicament regardar ton jorn e pas mai. E tu tanben. Contunhas de faire lo caca begut de vinagre, ieu fote mi carta en l'èr e me'n vau en cò mieu. Fau pas biscar, Panissa. Son qu'ieu, son qu'ieu. Ieu coneisse ben lo jòc de manilha e calculariáu pas una minuta s'ère segur que Panissa vai copar aquò. Te l'ai dejà dit, quand se jòga a la manilha se deu pas parlar, meme per saludar un amic. Saluderetz, chifre! Deve chifrar sense parlar. Mossur Brun, se fa encara d'entresigne, survelhatz Escartafiga, ieu vau espinchar Cesar, eh. Vas m'espinchar coma s'ère un trichaire? Oh, mai te rendes compte de l'escòrna que me fas? Vas me rabaissar davant tot lo monde? Ah, aquò ei pas ben de ta part, ah, te lo dise, ei pas ben de ta part. Perdon, Cesar, se t'ai fach de pena. Oh, coma me parles d'aqueu biais, eh? Coma me parles coma s'ère un gausàs, eh? Te lo dise, te lo dise, te lo dise, Panissa. Me fendes lo còr. Anem, Cesar! Vò, me fendes lo còr. Ai, Escartafiga que nos fen lo còr. Ò, Escartafiga! Ò, de qué i a, de qué i a? Se a ieu me fen lo còr, a tu te farà ren? Ah, quò vai, tè, quò! Ò, putain, ai agut caud. Me prenes per un colhon, Cesar? Non. As dit nos fen lo còr per i faire comprendre que copariáu a còr, e naturalament Escartafiga a jogat la bòna carta. Tè, li vaquí ti cartas, trichaire, marchand de grimaças, siáu pas plus fadat que tu, sas. Fau pas me prene per un imbecile, ieu siáu mèstre Panissa. E siás pas pron fin per m'agantar, me fendes lo còr, me fendes lo còr, tè, ve. Ah non, a pas tot begut. Aqueste còp, crese ben que Panissa vai rompre la gèrla emé nosautres. Ei ben fach per eu, es eu qu'a agut tòrt. A agut tòrt de se pachar, mai vos, avètz agut tòrt de trichar. Alòr, se pòu plus trichar amé sis amics, en de qué sèrv de jogar ai cartas, alòr? Deuriatz pas me comprendre que Marius e Fanny es un polit pareu. Eh, de segur, e qu'aquò finirà per una nòça. Tè, anem beure encara un pichòt còp, e pièi farem una manilha a tres per saupre quau pagarà la bevenda. Eh? E naturalament, siáu d'acòrd. Naturalament qu'aquò finirà per una nòça. Cesar, diga-nos un pauc, quau ei la mestressa de Marius? Eh, sai pas, me n'a parlat qu'un còp, e sense gaire me balhar d'indica, mai ai ben chifrat. Bon. E siáu quasiment segur qu'es la femna d'un navigator. Perqué? Perqué, perqué? Quora vai la veire, I rèsta quasiment tota la nuech. Alora, se compren que l'òme rentra pas en cò sieu toti li jorns. De segur, de segur. Vaquí. Oh, de segur. 32. 35. E pièi, toti sabon qu'es dins la marina que i a lo mai d'òmes banards. De qué venes d'ausir? Dise qu'es dins la marina que i a lo mai d'òmes banards. 40. T'ai fach de pena. Excusa-me. En qué demandes perdon? Au marin o ben au banard? E toti dos, pardieu, ne! E creses qu'aquò sufís de s'excusar en risent? Anem, Fèli, sigues pas bèsti. Es pas de ta fauta se siás banard. E pièi, toti lo sabon, alòr? Mossur Brun lo sabiá pas! Vòs dire, es eu que me l'a dit. Que siegue banard, aquò te regarda pas. E n'es veritablament pas important. Mai te defende de dire de sotisas sus la marina de la França. E a la seguida, ce que venes de dire, pòde plus jogar amb tu. Oh, anem, Fèli, escota-me! Escote plus ren! Revendrai deman de matin per reçaupre tis excusas. Au reveire, Mossur Brun. Veguèi, capitani, anatz pas vos en anar? N'i a pron coma aquò, Mossur Brun! Oh, escota-me, Escartafiga, se vòs d'excusas, te li vau faire sobrar. Non! Vòle d'excusas ben pensadas. Fau que te rendes còmpte de la gravetat de çò que m'as dit. Mai Fèli, siegues pas bèsti. Èra una paraula en l'èr. Ieu aviáu pas dins l'idèia de dire de mau de la marina de la França. Ieu l'ame la marina francesa, la bade la marina francesa. Se pòu que la bades e que l'ames la marina francesa, mai la marina francesa te demèrda! Mai de qu'a vougut dire? Alòr, ieu vau vos dire quauquarren, Mossur Brun. Escartafiga es un grossier. E vaquí encara una partida que se finís pas, eh? Oh, Mossur Brun, es pas brave çò que vos an fach. A ieu? E de qué m'an fach? Se son esquilhats e vos laisson pagar la bevenda. Excusatz-me per nos laissar, toti dos, pagar la bevenda. Ah. Mossur Brun, e se la jogàiam a l'escartat? Se tròba qu'es un pauc tard e n'ai pas encara dinat. Oh, Mossur Brun, una pichòta partida, zo, anem, anem. Bon, anem-i, eh. Allez, tè. Mossur Brun, vau virar lo rei. Fau vos dire que vire lo rei toti li còps. Tè. Es donc verai? Reconeissètz que trichatz quora jogatz i cartas? E vò, mai aquò lo faudrà provar. Dins aqueli condicions, me sembla preferable de pagar la bevenda subran. A deman, Cesar. A deman, Mossur Brun. Mossur Brun! Anatz dire en res qu'Escartafiga es banard, eh? Que la causa se poiriá repetir, eh?